Mi ta organisashonnan ambiental ta dispuesto pa duna konseho i yuda gobièrnu, meskos ku nos a hasi den pasado. Nos no ta manera Greg Peterson ta bisa, estorbo ku ta kritiká so. No, den pasado nos a yuda pone e planta aki na unda e ta. Nos a yuda haña finansamentu via Capna pa yen di proyekto i gobièrnu tabata konsiente di esei. Tempu ei Minister Presidente Nel Oduber a mustra un tipo di gobernante diferente di e partido di mep. Loke nos tin awoki den e gobernashon di mep no ta yega ni serka di loke mep tabata dispuesto pa hasi, e boluntat politiko ku tabata tin den añanan nobenta. I ku esei e gobièrnu aki ta mustra tambe ku nan no tin e kapasitat pa maneha nos pais den un situashon di krisis, di rekupera recuperá for di e situacion di pandemia y mas ainda pa deal cu e retonan, cu e cambionan drastico cu tin den nos mundo pasobra cambio climatico y e situacion di recesion inminente global ta bay haci cu gobierno tin cu bay sinta cu tur stakeholders na mesa, nan ta bisa alle hands aan dek manera nan ta bisa na holandes, pa soluciona problema. Si no, terkedad di gobierno pa no deal cu e stakeholdersnan cu por contribui na yuda soluciona problema y bin cu plannan concreto cu gobierno Holandes ta bisa bo sa esakinan a wordo haci debidamente cu consenso di tur hende, nos ta bay financia nan. Gobierno ta opta pa no haci esey y consecuentemente problemanan ta keda riba mesa y ta birando dia pa dia pio y dunando impacto negativo ariba nos turismo. Oficialmente Minister Ursell Arns ta encarga cu Transporte, integridat, naturalesa i ouderenzorg. I ora nos bai wak kiko ta kai bou di naturalesa, desafortunadamente e ta interpretá komo si fuera medio ambiente ta parti di naturalesa. E ta nèt al rebes. E mester ta naturalesa ta parti di medio ambiente. I konsekuentemente si bo wak tur e reunionnan desde ku el a huramentá komo minister, tur e reunionnan ku el a pone ku stakeholders ta mas tantu enfokando ariba organisashonnan di konservashon di naturalesa, di kual resientemente, e último diesinku aña a bin hopi aserka ku ta kada un di nan ta single issue organizations. Nos organisashon ta eksistí desde 2002, ta un organisashon ku sede aki na Aruba, pero nos mag operá tur rònt mundu, es nos statut ta duna, i nos ta un organisashon di desaroyo sostenibel i medio ambiente, meskos ku e organisashon lokal Fundashon Akshon Ambiental, ku ta un organisashon lokal pa hasi e mesun kos básikamente ku nos ta hasi. I fuera di esei tin den pasado tabata tin un organisashon Fundashon Arubano pa Medio Ambiente ku si mi no ta hera awoki tin un otro nòmber di difunto Jerry Engelbrecht, eks direktor di Dienst Milieu, ku tabata tin hopi aña pasá, nos ta papiando promé ku aña 1995.